Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeni başlayanlar için kolay ve hızlı minik kare yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım. Kare motifte alize cotton gold iplik kullanacağım. Tığ numarası olarak ise 2.20 milimetre ile motifi öreceğiz. Hazırsanız haydi vakit kaybetmeden motifin yapılışına başlayalım. Modelin kurulumuna sihirli halka yaparak başlayalım. 5 zincir. Halkanın içerisine üçlü trabzan. 2 zincir. Halkanın içerisine üçlü trabzan ve aralarında 2 zincir ile yan yana toplam 8 tane boşluk yapalım. Şu an 7 tane boşluk yaptım. 2 adet zincir ve ilk yapmış olduğumuz zincirin tepesine kaydırma yaparak burayı birleştirdim. Sonraki boşluğa geçiş yaparak tekrar kaydırma. 3 adet zincir ve buraya 4 tane önce ikili trabzan, daha sonra tüm ilmekleri birlikte kapatarak üçlü trabzan yapacağız. Ve tığda bekleyen 4 adet ilmeğin hepsini birlikte kapattım. 4 zincir. Sonraki boşluğa geçerek 4 tane önce ikili trabzan, daha sonra tığda bekleyen bütün ilmekleri kapatacağız. Dört zincir ve bütün boşluklara aynı işlemi tekrar ederek sıra sonuna kadar yapmaya devam edelim. Sıra sonuna ulaştım. 4 adet zincir ve ilk yapmış olduğumuz desenin tepesine kaydırma yaparak burayı birleştirdim. Tekrar orta boşluğa geçiş yapıyoruz. Kaydırma. 5 zincir. Aynı boşluğun içerisine üçlü trabzan. 3 zincir. Aynı boşluğa üçlü trabzan. Buradaki 3 zincir ve üçlü trabzan tam köşe noktasını oluşturacak. 2 zincir. Aynı boşluğa ikili trabzan. Üç zincir. Sonraki boşluğa sık iğne. 3 zincir. İkinci köşeyi yapacağız. Özellikle köşelere dikkat edelim. Önce ikili trabzan. 2 zincir. Aynı boşluğa üçlü trabzan. Tam köşeyi yapacağımız için 3 zincir. Aynı boşluğun içerisine üçlü trabzan. 2 zincir ve aynı boşluğa ikili trabzan. İkili trabzan, 2 tane üçlü trabzan, ikili trabzan. Birinci boşluk için 2 zincir yaptık. İkinci boşlukta 3 adet zincir ve üçüncü boşlukta 2 adet zincir.
Bu kenarlarda ise 3 adet zincir. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapmaya devam edelim. Dört tane köşeyi oluşturduk. 3 adet zincir. Sonraki boşluğun içerisine sık iğne. 3 adet zincir ve 1, 2, 3. zincirin tepesine kaydırma yaparak burayı birleştirdim. Sonraki boşluğa geçiş yapıyoruz. Tekrar kaydırma. 3 zincir. Burada 2 zincir yaptığımız için boşluğun içerisine başlangıç zinciri ile birlikte 2 trabzan, köşeye 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan. Bu sırada sadece ikili trabzan yapacağız. Sonraki boşlukta 2 zincir yaptığımız için 2 trabzan ve kenarlardaki 3 zincir boşluklarının içerisine 3 trabzan, ve birinci köşede olduğu gibi altta yapmış olduğumuz boşluklarda bulunan zincir sayısına göre trabzan yapacağız. 2 zincir yaptığımız için 2 trabzan, tam köşeye 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan. Burada da 2 zincir olduğu için 2 trabzan, 3 trabzan, 3 trabzan şeklinde sıra sonuna kadar yapmaya devam edeceğiz. Son 3 zincir boşluğunun içerisine de 3 tane trabzanı yaptım ve burada ipimizi keserek gizli birleştirme işlemi yapacağız. 3 zincirden sonra görünen ilmeğin her iki kanadını birden alarak ipi buradan geçirelim. En sonki trabzanın tepesinde görünen tek ilmeği tekrar aldım ve iç içe geçmiş V'leri görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oluşturmuş olduk. Bu ipi de çok sıkmadan arka taraftaki ilmeklerin arasından gizleyebildiğimiz kadar gizleyelim. Ve böylelikle motifimizin tüm yapım aşamalarını tamamlamış olduk. Görmüş olduğunuz gibi gayet muntazam oldu. Bu videoda
Anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki örgü eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.